Cirkus je u gradu. Gdje je naš mali klaun? A njegovo ime je... Bumba ima pticu koja govori. Bumba kiwi. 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 Po, pa. Pa, pi. Noni, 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 kiwi. Po, pa. Po, po. Noni, noni, kiwi, kiwi. Po, pa. Pa, po. Noni, kiwi, noni, noni, noni. Po, pa. Po, pa. Yee! Po, pa, po, pa, po, pa, po, pa, po, pa, po, pa. Popa se igra s velikom loptom. Bumba igra golf. Bumba lu. Poki, poki. I hoki. Poki. Hopa! Bravo! Hoki. I poki. Bravo! Yo! Hoki. I poki. Bravo! Hey! Bumba lu! Bumba se igra s bumbumom. Bum bum. Bravo, bravo. Ay, ay, voy. Bravo. Bravo, bum bum, bravo. Jako dobro, Bumbo. Bumba. Moramo se pozdraviti s vama. Vidimo se sutra, Bumba. Bumbalu.
Bumbaloo! Bumbaloo! Want to play?